Les patients chez lesquels une toux chronique apparaît sont, dans les 2 tiers des cas, des femmes dans la cinquantaine, comme ce fut le cas pour la présidente de l'association des tousseurs chroniques. Ma toux chronique a commencé quand j'atteignais la cinquantaine. Dès que je suis debout, si je ris, si je téléphone, si je suis dans un environnement confiné, si je me penche pour enfiler une paire de chaussures, par exemple, ou pour ramasser quelque chose, ou pour caresser mon chat, je tousse. Si j'ai une quinte de toux quand je conduis, si la quinte est forte, il faut que je m'arrête parce que sinon j'ai les yeux fermés, j'ai la pression qui augmente dans la tête, je me mets à avoir trouble. Je l'ai vu avec d'autres personnes quand on se réunit ou toi et qu'on parle, on ressent toutes un chatouillis là. Et ça déclenche une envie irrépressible de tousser. Ils disent tous que socialement c'est un handicap, tant dans la vie privée que dans la vie publique. Il faut se justifier sans arrêt, mais c'est pas contagieux, c'est juste chronique, etc. Et dans la vie privée, ça casse les oreilles à tout le monde, quoi, parce que tout le monde attend que vous mettiez à tousser pour dire « Ah là là là, qu'est-ce qu'elle nous embête ». Les conversations téléphoniques sont relativement compliquées, parce que il y a toujours un moment où je me mets à tousser et en général les gens à l'autre bout, au lieu de dire oh là là mais tu tousses, écoute je vais pas te faire tousser plus, je te laisse, à demain. Donc voilà à quoi se réduit la vie sociale avec la toux. Le problème c'est qu'on ne sait jamais quand ça va arriver. Si je vais au théâtre, au cinéma, à l'opéra et que je me mets à tousser, je vais entendre chut. Les gens que je croise dans l'association, ils parlent d'un accroissement de l'agacement des gens autour d'eux parce que ça pourrit tout, quoi, cette toux. J'ai entendu parler de cas où les gens dépriment parce que ceux qui toussent la nuit, déjà le conjoint est terriblement gêné, mais quand vous toussez, vous ne dormez pas. Et à force de ne pas dormir, forcément on déprime. Le médecin de cette patiente connaissait la toux chronique et l'a rapidement orientée vers un service de pneumologie. Là, à partir du moment où j'ai été entre les mains de l'hôpital Larrey, j'ai subi de très nombreux examens de toutes sortes. D'abord les poumons, la prise de sang, le spiromètre, ensuite tout ce qui est gastro, c'est-à-dire pour vérifier si c'était pas la nourriture qui se bloquait là, etc. Il n'y a pas eu de traitement. La seule chose, j'ai dit mais enfin il me faudrait quand même bien quelque chose pour calmer tout ça. Essayez les bonbons à la menthe, parce que la menthe forte a un effet anesthésiant. Mais là, il y a un résultat, c'est que ça calme momentanément la toux. Et dès qu'il y a une quinte qui revient, j'en reprends.